Sino na hindi nakagalaw? May hindi ko magalaw. Sa kaliwa ah. Left. Left sila. Pinagdidikit-dikit lang kayo yan. Sige mo ka, dikit. Lumayo ka. Kasi Barabas. Sige ka ba? Yung cos pumasok na, Isa pa. Reso, Marot! Reso! Chain mo lang, baka ka mamatay. Chain, nakatuhan pa yan. Panaw. Pare na. Patay na ba ikaw? Reso, Marot! Reso! Compound. Wild go down! Kill charger. Kill charger. Yung isang kill charger, tol. May bag na yung cure ko, Wala na. Cure lang. Reso, Marot! Bullseye! Psychotic. Final blast mo lang. Compound. Putang ina mo! Kill charger, tol. Kill charger. Shaisin! Asawa, walang asawa. Ito, mamatay na! Mamatay na! Kaya na! Mamatay na! Mesaya! Ayan na, isa na lang! Patay na! Asod! Akin na! Hayop na yan! Ang ina mo! Pakayo ka! Eto ba? Hands down! Hands down! Wild go! Ano ba kung na-hype na yan? Yes? Tatay kaya na hype na yan! Wild go! Isa na lang! Oh! Eto ba? Assault! Asod! Boom! Fireworks! Ito ba? Virus yan! Tatlong mo virus! Tatlong mo virus ko! Yan, naka-viral na! O yan, Boom! Fireworks! Fireworks! Reso Primo! Ayan o, Wait lang!
Wala. Araw, pwede, araw. Patay niya, patay niya, patay niya. Ay, putang ina mo, mali! Sorry, sorry. Putang ina. Kakampi binabanaan. Hindi, gusto ko makapatay. Side, uy, side. Gates down! Gates down! I-gates down mo! Tanginang yan! Hala niya, makulit yan. Mabuti alam nyo! Mabuti alam nyo! Mabuti alam nyo! Ito na lang! GG na, oy. Sinabi na, GG na. Bawal kumalaw, pare. Ayun, Yeah!